Saudi active Bazaleo, Santa Hotel Solution, Ramazon, Alolumlo, Pawane ground to PG Pawane ground, Arduino, 5 on a ground, and if you're the best power dinare, I party and if you ma, Tibago, Champane, Gudare. Oh, Chidebacani Vido, Pawao, Tonu Yano. Usarua, plus power P like me. Two, zero crown and 2G me. That's the solution. Active Bazaar, a little load. Active Bazaar, 5 will be like that, a little loaded. Bazaar news up today. A Divaza, a low load resolution, the potential medallion who don't be all Seattle, Santame. A potential medallion value the Boma Mudibido, Seattle, potential meter value 500 and Yana Lucien, the Bazaleo, Seattle, a time he came. Dilonine, Seattle, Tencho Jime. A potential medallion, Ramado, Pawane ground, Dreamy. Reverse on Seattle. Crown set a line. Uberson rock, zero, Pawane, cheat a line. A lay up behind your shadow, and a lorry, as you may. A pay a few lane shadow, lay up behind your and a lorry pep. So put it down low, then radio, show be up, side me. I don't, and I know being easy to tell me. Resolution, potential meter value, and a lobby, easy to an evil, Paluya Babi. Below the Bazao, in a map, pay in a chile me. Bazai plus ping, so pay in a chile. Pay in a mammy, so pay do not chile. Ground roll, so ground it hit. That's the reason, Sarah program Yeviro, Saviro, Santa Luyavi, Unis Yapian Shimpiani, Pramado, Saruria, the Pawane ground, the passport telime, I Pawane ground Saru, Pian Biro, Poyume. Usarua, Purichumita, Asona Pama, Pawane ground chame, a Leane Biro, and a lobby, Subiro, is zero telime. I a put an allo valuable Mudibiro, the Bazao Kaimo resolution, the Bazao, Sharu Penamatune, control me, ground or ground chitane. That's a solution, Sharu, Brogan Yeviro, San Luyavi, the Gombolo Lole, Bima Gia. Saru Pramado, the Bazane Chidare Pen, Penamatuleu, Sharu, Gina Lime, and a lot at Waku, the Pemone Sharu, is zero on a permit, John Gina. A0 import Pazapiano Saru di Pazaleu Saru Penama 2 and Ibiro on off low. Tazoni di Pinapino, Gina Vivavi Lupinema Saru analog Rigani Biro value de Payume.
analog read ပင်နံပါတ် A0 ကနေပြီးတော့ဆရာတို့ဖတ်လိုက်မယ်ဖတ်လိုက်တဲ့ value က500အတွက်ကြီးရဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့အတန်မြင်မယ်အဲ့တော့ပင်နံပါတ်2ကိုပဲဆရာတို့ဘာသာပင်ကိုပဲဆရာတို့ hide လုပ်လိုက်ဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာသာပင်ကိုပြန်ပိတ်လိုက်control D နဲ့ဆရာတို့ format ပြန်လုပ်လို့ရတယ်ဒီမှာ format လုပ်ချင် auto format က control D အဲ့တော့500ရဲ့ကြီးလို့ရှိရင်ဒီပင်ကအတန်မြည်မယ်လို့ဆိုရင်အတန်မမြည်ဘူးအဲ့တော့ပို့ပြီးတော့တဘာဝကြဝအောင်ဒီ buzzer ပင်ကိုပဲသုံးမယ်အတက်နိုင်ဆုံးဆရာတို့ very သုံးပြီးတော့ပြင်လို့ရအောင်ဆရာတို့က program ကိုရေးထားခဲ့မယ်အဲ့ဒီကောင်ကို edit buzzer ဆိုပြီးတော့နာမည်ပေးလိုက်Okay အခုဆိုရင်ဆရာတို့ program ရေးထည့်လိုက်တော့မယ် Arduino ထဲကိုအခုဆိုရင် program အလုပ်လုပ်နေပြီအဲ့တော့ဆရာတို့ဒီ value တွေဘယ်လောက်ရနေလဲဆိုတာကိုသိဖို့အတွက်ကိုဆရာတို့ serial ကိုလည်းကြီးညာထားတာပိုကောင်းလိမ့်မယ်လို့ဆိုရင်ဆရာတို့analog value တွေဘယ်လောက်ဖြစ်နေလဲဆိုတာကိုသိမှာမဟုတ်ဘူးဒါမှဆရာတို့ serial ကနေပြီးတော့ value တွေကိုစောင့်ကြည့်နေလို့ရမယ်ဒါကြောင့်ဒါမှသာလေဘာကြောင့်အတန်မြည်လဲဆိုတော့ဆရာတို့သိရမယ်အခုဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်0တွေဖြစ်နေပြီညားလာပြီ500ကျော်တော့အတန်မြည်လာပြီ500ကျော်တော့အတန်မြည်တယ်ပြန်လျှော့လိုက်မယ်500အောက်ရောက်သွားပြီအတန်မမြည်တော့အဲ့တော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီ edit buzzer လေးသုံးတဲ့ဟာကိုဆရာတို့ဒီမှာနမူနာပြထားတာဖြစ်တယ် edit buzzer ကို on ကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် hide ပေးလိုက်ရုံနဲ့ on သွားမယ်ပြန် off ကျင်သူ့ကိုဆရာတို့သူ့ကို power မပေးတော့ဘူးဆိုတာနဲ့ပြန်ပြီးတော့ off သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဆရာတို့ဒီမှာ edit buzzer သုံးတာကိုပို့ပြီးရှင်းသွားအောင်လို့ simulator နဲ့ပါထပ်ပြီးတော့ဆရာစမ်းပြထားတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ဒီ buzzer ကိုဆရာတို့ပင်နံပါတ်ဒီ2နဲ့ဆရာတို့က control လုပ်ဖို့အတွက်ချိန်ထားတယ် ground တော့ ground နဲ့ချိန်ထားလိုက်တယ် potentiometer ကနေ input တွေယူဖို့အတွက် potentiometer ရဲ့အစွန်တစ်ဖက်ကို +5 volt နဲ့ ground နဲ့ချိန်တယ်အလေပင်ကနေပြီးတော့ analog ပင် A0 ကနေယူထားတယ်အဲ့တော့ကုတ်ထဲမှာတော့တူတူပဲကုတ်ထဲမှာတော့ဒီ buzzer ပင်2ကိုဆရာတို့ချိန်ညာမယ်အဲ့ဒီ buzzer ပင်ကိုဆရာတို့ကဟုတ်လားဒီ buzzer ကို control လုပ်ဖို့အတွက်သုံးမယ် A0 ကနေ input ဖတ်မယ် serial ကနေပြီးတော့ဆရာတို့ဒီ input value တွေကိုထုတ်ပေးမယ် analog read နဲ့ A0 ကနေပြီးတော့ဒီ potentiometer ရဲ့ value တွေကိုလမ်းဖတ်လိုက်ပြီးတော့ serial ကနေပြီးတော့အဲ့ value တွေကိုပြန်ထုတ်ပြပေးမယ်တကယ်လို့ analog value က500ကျော်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ buzzer ကနေပြီးတော့အတန်မြည်မယ်ဆိုပြီးဆရာရေးထားတာပဲဖြစ်တယ်သဘောတရားကတော့အကုန်အတူတူပဲအခုဆိုလို့ရှိရင်ဒီ potentiometer ရဲ့ value ကနည်းတဲ့အတွက်ကြောင့်အတန်မမြည်ဘူးဒီလိုနဲ့900ကျော်ရင်အတန်မြည်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီသဘောတရားလေးကိုဆရာတို့ဒါ practical စမ်းပြထားတာလည်းရှိတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း simulator နဲ့စမ်းပြပေးထားတယ်ကဲအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်